ඇදෙක ඔබ ලව වර රිච් එහෙනම් ඒක කාපතෝ අනේ ල උනුෂා ඒක උනුෂා කුල්ලකෙන් අඩු මෙහෙන් කුල්ලක සදාන තපාරිතේ උනුෂා ලවකි අලුමන කියාදිනි අලුමන මිලෙන් හදවා දෙවි අබ්දෝ සයිද් කියා බේෆ්ලයි බිලෙත් දුර අයී තෙන් ඒතෝ මි ලව බේස් කොෆ මි වීඩියෝ එෆෙන්නනි බිලෙත් දුග එහෙම කටි මුතනක ඕන බිලෙත් එහෙම ඉදාලගෙන යව රටශෝකදේ වරගින පාරෙන් දිමාම ආද බිලෙත් දුහම හොරි හරයි තුම් වෙකෙන් හම ඉත අලුමන සපෝට් මි ලව හදන් දිනේ අලුමන මි ලව ප්‍රොඩියුස් කොද්ද වාදෙ ඒ ක්ලබ් හුලෙවි ෆරාතු දෙන් අලුමෙන්න වර බෑවර එජියෝ තක් වෙස් එහි තෙරකන් දෙන් හම බිලෙත් දුරයි තුන්නා හොරියා ෆරාත කල වර බුඩ ශුකුරු අදා කරම් බෙන් මිකහල වගුතේ පුරසත ලැබුණීති අලුමෙන්න මිකහ මසක තෙ කුර සාදි අර අද දෙතින් සුවය වුණ දන්නවාද වෙන කන්නේ ඒ සුවය ගොත වරන් පහ කොල්ල හිබ ගිරෂ යනි යග වහන්ත කර වර ගින ෆහර අලුමෙන්න හදාන්නේ තේ කමේ ද මිහාර අම්මක මිකන්ත තමි හිඟනි හම ගියතරේ ආ ගිය බදේ උලේ මිහ රට්ටි හිඟ ෆලක් ද මීති මිහාර කුරියම් වරේ බුලාවේ දලුණක නේ කිහවර කවලුම එක මදේතරේ විස්තනේ කුරිග වෙච්ච නූලෙන් අලුවන් මෙන් දිවෙහිං ගේතරේ මිහාර විදේශින් විස්පුදේ වරක ගේතරේ බුල බේරු ෆීරි හනුම් බේරු අම් හනුම් එහ මී කිහවර කලුම විස්තන් දිහන කවෙත්තු අලුමෙන්න මිහාර ඉතෝරනේ තපස්සේ සබ් දක්කා ගොතුන් අලුමෙන් අයිජේ මිච් ගහුනන් ෆැමිලි ප්‍රොටෙක්ෂන් යුනිට් කියා තනේ දැන් ජෙන්ඩර් ඩිපාර්ට්මන්ට් පොලිස් සුමස අලුමෙන්න කොමස් වරකම් මිකහ කතතක මාසකෙ කොද්දෙව්වා දැන් එබේෆ්ලුන් ගේ තපස්සේ සබ් දක්ක දක්කා ගොතු ගෑග්න ගාඩ්ඩි පර්සන්ට් මිකහල අණියාවරි අමල් හිංගාෆා මිවනි අලුමෙන් දන්න මේහු බප්පෑන් දොම් බප්පෑන් බොඩු බේබේන් උනි හිතාවෙගෙන් උලේ උදින් බොයි ෆ්‍රෙන්ඩ්ස් එහෙම වීම අලුමන කන්නේ දෙත්ත දෙන්නේ කල්ම ගේතර මේ එම්ම අමා ඔමාන් තණකේ එහෙම වීම එයි අලුන මේ කම්බඩුවා කමකින් එත එහෙම වීම අලුන් බේරු මීම වෙස වර ගින තිවිතාලෙ එහෙන් නම වෙස් අලුමන බේරු මීහුන් නවර අලුමන මේ අමිල්ල මීහුන් හාලම් කිබන් මිකා කතත බොඩ දෙමා ඒගේ ඒගොතු බේරු මීහුන් ගෆරාත මිකලා අණියාරය ම නොෆෙනේ කේනෝ එහෙන් නම වෙස් අලුමන ගින අලුමන රිපෝට් තකොම් මෙෆෙන්නනි අලුමන ගේතරේ එම් අලුමන අලාලන් තිබේ මීහුන් නිකන් කුරාත කො දෙමිගේ මිසක වෙජ අලුණුන් ගේග මීහ කුලෙන් උලකම් වෙජ අලුණු ගදරින් රක්ක දෙට්ටක අලුණු බලෙන් ගෙජ දෙක අලුණු මෙන් අමිල් ලේකන්ත කුරා දෙක කින තකොවත මීගේ ඒ දෙත මී එම් මෙ දතිවාස් කමකි ඒ මිකම බෙහෙගතුන් වාහකණු දෙක වේ කමකි ඒ මිකන් අලුණු මෙන් ගබුණු කුර වෙගෙන් මේ උලේ කමකි අලුමෙන් අලුමෙන්ගේ විකාල හුරිහා නේද වේ කන්ත තවග මේ ශාමිරු ගින ෆාරමි වෙවෙනි එහෙම වීම අස්තුග මියදා හැමෙවෙස් අල්ගුමෙන්න මිකහල කන්තතහුග මාසකේ කුරන් එහා ෆහුම් මේ උලෙවෙන් නිජෙහෙනි ඉත වර මාසකේ කොග්ගෙ වර ජමා මෙජෙන් එච දිවෙහි රාජයේගස් මිකම මාසකේ කුරානේ ගොතෙන් නේගේ දිරාසහ කුරුමා මිස් එම් මෙ ෆුරුතම අල්ගුමෙන්න ඩොකියුමෙන්ටරියෙන් හෙදි ෆෝති මිකම ගුලේගතුන් කේසස් නගෑගෙන 2001 ඉත ඒරු දෙන් 2004 කොමෙස්වරක qualitative research eng hedifa dehas hatega alugmana me ris muli rajya survey me kurawuni ehme mikala masake koggen mege mikam fetirfo minwaru dirasaim fenigen adi me mihar me dehas dihe detto me dehas dihawana haru mehar domestic violence bileng hedigen hem waram masakkatam warak ginadum kura kanta ta ad කියනතු මජි දෙමිය අනුශලිෆා බිද කොංකා මුිටක තොක දෙනාලු මිදන්නනේ බිද උශාලු මාගුලේගේ වරත් ෆාතු වහතක මජිස් මෙම්බර් මුතේලේගස් තකේ ෆෝනින් අංගනන මාබුඩති බාරත දෙයි ෆිරියනුන් ගහක් ගොත ගෙල්දේ කහද ගොත කස්ම වහත ගෑමස් වරන් ෆයර් හබර කන්නේ මියදු රෙස් ජුමුරිය ගම මුහතම කො වහතක කම වරත ආයත කොර වරුසේන සොර මොර ශුක්‍ර අදා කොර බා පාක් ෆ්ලු දෙකේ මම ගෞමුගේ මම ගෑමස් එම්මේ මතින් වර බොට තායද කම අලුණ හම් ගෑමස් ෆාහද දෙදී අලුන වර උෆාවෙන් එතෝ හා මුලි මජ්ලිහ ගහ හෙම්වස් අලුමෙන් වර බොඩු සපෝට් ලිගේ ගේතෝ මේ කමුග දැන් හාම එයා එකන් අලුමෙන් මේ බිල් කුරින් දෙන්න මෙහෙම මේ අංගෙනුන එකණි බිල් හෙන්නෝ එහෙම මේ ගේවෙස් ගේතරේ ගහ මහංගා හුරිහාණිය අංගෙනුන විස්විරහෙනුන විස් කන්දිමා කුරේ පොයි ගොතුන් අලුමෙන් ගිනයි අංගෙනුන දිබේ අණියා වීම එහෙන් අනේ අලුමෙන්
alone me kubbe eto nu ha alone ha ekgut ke sehnu danna me eto ha huri ha pire hnu na ki me kaha kan ta kura ba ek ehe me de tarug me purple ribbon ja ha ge me tibene ang hnu me sve hnu me zarug me kha amal ta nu hinga me hnu eto nu hinga na me alone na me puna mane me alone ma nu hinga ei alone eh me bidun kon ka ummit ta ketto kuro ba alone gaanu na ka begen anne ru gaanu na ka begen anne ru alone ummit kurani me thing thane de thame te sihi daira ang ani ali be ang hanuna vara baro sihi masal ta ka dima ve heme me ekala kanta ta hallu kuran fursat fula ve gen diu den ang ane kam ki protection service ekala me hunna nei thankura digumudda ta ka ni den je he kya en sab ekanta ta mag fahi ve gen thankura revi gen aun den ane kam ki legal support alumna miharo emme dati ekkamakam mani anghan na medibe aniyaen ekan kura mi hna eden je ha go adab ho da dina ehme mi thing daira ge teren tangula revi gen mikan kuran legally alumna ng eratte majbur wan gaanu na ga aida hetune ebe annati alun warang hingam je alun warang umid kura mikam furiham vegen anner mihuri ha kanta tavis build terega himeni gen fast gen alun hama alun sumed ko hetiko ta ma dihu members start de tuni kolu em fos wale ko to de fra ma sekura ba daira sha dia UNFP farato ko beto mi alma ga no ko te gati flo ko ro mugen da ma sekke alun ma UNFP e ga mi kura ni tin daira ga ma sekke ek kama ki reproductive health ai dari ma am ga sihat ಮಸಕ್ಕೆ ಈಗ ತೆರೆಗೆ ಆಯ್ಲ ರೇವು ಮಾ ನು ನಿಯಾಮು ವಿಹಾರು ರಕ್ಕ ತೆರೆಗೊತ್ತುಗ ಏಕಂಗ್ ಮಾ ಬಂಡು ವೀಸುರೆ ವಿಹಂದೆ ವಿಹೇವು ಮಾ ದಾನ್ದೆ ವಿಸ್ ಅದಿ ಮುಳೆ ಇನ್ಸಾನಗೆ ಹಾಯಾತ್ಕ ದಿಮಾವಾಗಿ ಕಾಲ ತರಿ ಮ್ಯಾಮ್ಗೆ ಮಸಲ್ ತಕ ಗುಳೆ ಕಂತ ತಕ್ಕುರು ದೆಂಗ್ ಅಣೆ ದಾಯರಾಯಕಿ ಪಾಪ್ಯುಲೇಷನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಡಿವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಆಬಾದಿಯ ತರಗ್ಗೆ ए मिसाल का सेंसस काले जी रिसर्च तो तफासी सा कम हिंगा गो एविडेंस अलग में किया तो ए मसे कह करो नें अनेक कम की जेंडर इक्वालिटी दे जेंडर एक तरह मैं अन्न कम है मैं डोमेस्टिक वायलेंस नोनी ये तालु में गे हम हम का रंगलो वामु अन्न कम का बुझ करोगे अलग में मिसाल का बालम आएंगे तो अलग में गे थारक्गी में ಮಿಂಗಳನಿ ಸಾಸ್ ಕಫ್ಕೆ ಲಂಡು ದಲಿತ ದೆತ್ತವಳು ಆದ ಎಂ ಡಿ ಜಿಸ್ ಹೆಣ್ಣು ಸಾಸ್ ಕಫ್ಗೆ ಲಂಡಂತ ಮೀಗ ಎಬುಳೆ ಆ ಲಂಡು ದಟ್ಟಿ ಏಗತರೆ ಏನ್ ಲಂಡು ದಂಡಿ ಮೀ ಜೆಂಡರ್ ಈಕ್ವಾಲಿಟಿ ವಿಮೆನ್ಸ್ ಎಂಪವರ್ಮೆಂಟ್ ಏ ಲಂಡು ದಂಡಿಯ ದೆನ್ ಅಣೆ ಲಂಡು ದಂಡಿಯಕ್ಕೆ ಎನ್ವೈರಮೆಂಟ್ ನಾವು ಇಲ್ಲಂದ ಮೀ ದೇಕಂ ಎಕಣ್ ಹಿಂಗೆ ತಳುಮನೆ ಫಾತು ಗಮ್ಮಿ ಒಳವಣೆ ಹೆಮ್ಮ ಅಳುಮನ ಕಣ್ಣೆ ದೆನ್ನವೇಕ ಅಳುಮೆಂಗೆ ಮೀ ಜೆಂಡರ್ ಈಕ್ವಾಲಿಟಿ ಹಾಲತ್ ದಿಮಾವಾ ಅಣಿಯಾಗಿ ಕಂತ ಮೀ ಮೀಗೆ ತೆರೆ ಮೀ ಕಮ ಕುರಿಯರ್ ಆಗಿಂದ ಅಣ್ಣ ಏನ್ ಗೊಂಜೆ ಹಂಗೆ ದೆನ್ ಹಮ ಏಕೊ ಅಂಗೆಣು ವಜೀಫಾಗೆ ವಜೀಫ ಲೇಬರ್ ಫೋರ್ಸ್ಗ ಬ್ಯಾರುವ ಅದದು ತಂಕೊಳೆ ಮದು ಫಿರಿಹೇಳು ನಾಳ ಬದಾರ ದಂಗಣಕ ಎ ಬೇ ಫ್ಲೋ ಲೇಬರ್ ಫೋರ್ಸ್ಗ ಹಿಮೆಣನಿ ತಲ್ಲೆವಲ್ಗ ನೋ ನೀಯಾಮ ಗೇತರೆ ಕುರಾಮ ಸಕ್ಕತ್ತುಗ ಬೋರ್ಡ ಹೆಮ್ಮ ಎ ಬ್ಯಾಗ್ ತಂಕೊಳೆ ದರುಗ ಮೇವಳನಿ ಹಮ ಯಾಕೋ ಸಿಯಾಸಿ ಬ್ಯಾರಿವು ವರ ಬೋಡ ತ ದಶುಗ ಮೇವಳನಿ ಎಹೆಮ್ಮೆ ನಿಖಂತತ್ತ ಕಾಹುರೆ ಅಳುವೆಣ ದೆಂಗ್ ಹಮ ಯಾಕೋಗೆ ಅಂಗಣ್ಣ ದಿಮಾವಾಕಿ ಕಾಲ ಅಣಿಯಾತ ಕಾಹುರೆ ಅಳುವೆಣ ಅಂಗಣ್ಣುಗೆ ಹಾಲ ತಂಕೊಳೆ ದಕ್ಕೋ ರಾಜ್ಯಗ ಅದಿ ಮೇತಿ ಏಕ ಏಗೆ ಮಾಣೆ ಉಮ್ಮಿದ್ ಕಣ್ಣಾದ ಕುರಿ ಅದ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರು ದೆತ್ತೋ ಎಂದ್ರೆ ಮಿಯದು ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಬಡಾಂದೆ ನೀತಿ ಬಡ ಶುಕ್ರ ಅದ ನಿಮ್ಮದ ಕುರಿ ಎಮ್ಮೆ ಫಾಹು ಹೆಚ್ಚೆ ಗೊತ್ತು ಅವಿಲ್ದ ಫಲ ಹೆಚ್ಚೆ ಬಿದಾಳುವ ಮಿ ಕಾದು ಹೇಗೆ ಕಮ ಗೋ ನಾ ಫಿಸ ತರುವ ಅಳುಂಡು ಅಳುಂಡು ತಿಬನಿ ದೆ ಫಿರಿ ಹೆಂ ದಾರೆ ಏತ ಎಮ್ ಅಳುಂಡು ಗೆ ಉಮ್ಮೀದ ಕಿ ಅಳುಂಡು ದೆ ಫಿರಿ ಹೆಂ ಕುದಿಂ ವೆಸ್ ಬಡತಿ ವೇಗೆಂ ಹಮ ಮಿ ಹುರಿ ಇನ್ಸಾನ್ ನೀಯತ ಲೋಬ್ ಕುರ ಬೈ ಗೊತ ದೆಕುಂ ಹಮ ಯಾ ಕೊಮ್ಮೆ ಆಯಲಾಯ ಕೊಮ್ಮೆ ಮಾಯಕ್ ವೆಸ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಬೈ ಫಯಕ್ ವೆಸ್ ಎ ಬೇ ಫ್ಲೋ ಗೆ ದಾರಿನ್ ನಮ್ಮ ಮಿಕಾಲ ಫುರ್ಸತ್ ತಕೆ ಹೋದಾಯ್ದಿಗೆ ಮೂಳಿ ಮುಜ್ತಮ ಮಿಕಾಲ ಬೇದವೇ ಕಂತ ತನ್ನ ಅತ್ತಾಲು ಏತೋ ಪಲ್ಲವ ಮುಖ್ಯ ಕೇಂದ್ರವಣಿ ಕುಕುರ್ದುವಸ್ ಮಸೂದಾಯ್.
mi haftage SMS sual raitung ge majli hun rohun nutinas waziruna maqam ka timti vein kama sarkar bani fawa bunmaki emme rangal gote jawab te bumati befrung SMS kurawani HM space ebas vedawana ma yes ebas venu dawana ma no jesem faw tinen hatare hataraka Ademia itu kesual demi tu biar nanti korang ada adik sesama phone orang mungkin nombi, adik bawa tu korang ngobek, adik nanti jalur mana program faham back tu biar nak jenis tena. Ademia hafta kalau mana hawa deh fawa program mu khabar balde balde. Amerika ge mikro dingin dan ini des keeping rope efahara berenuk kau geng dunia ge record foto jangan hodu mama sekekuramung. New Zealand gagina adede ge mehum frog ge namun nande fawami kulewar kulamung edaniwes duniye ge record fotun jaga hoduma migotun duniye ge wisaka gawmun demilena wura gina adede ge mehum a record tang heduma baewerwa kama Guinness World Record umani hamukofa mege teren Thomas Naki nuwadiharu ge mi miha hadamung edani duwwamunda matinda bote ge fiyaganu mati hingali emme duwaswi miha ge record wing walker when he embarks on a hair raising flight Varat tazave, varang higgamu mikamuga wagutu hedo kolima. Perihuge mi anghen kudinves egendani, em minute keterega safugati begeng ekudinna fumme emme matchaka fummamu. Consecutive high kicks by a single chorus line in 1 minute. Adihama perihuga hingamunda anekkamaki baveriwa komme firihem baveriyege bomacha anghem baveriye naga emme gina sidiya kum balance ko rangalang ere faraten hodumge masakke. Akan demi hukum komen di kubu ayam ini hoda kan nule. Eko akan dah lori hukum fenomen engkau. Mika akan ke hayat kubu ayam ini aki. San Francisco gemi demo firing nak i dunia gak kawan kurawan emmet di kubu demo firing. Adi Florida gak world record hidup gugatung hatar sate ke abre gina ada dek fairan lagen tibi. Pet dogs ke ibu memani bawa fa. Dunia gak record hodu mesti kah tafat itu kami kurawan dek ikat terang back kan demo di bawah untuk kuda hati. Adanya diwe video kebagalun ni, mih mih khas sekolah ni, khas sekolah alun alun fikir yang berfungsi. Bela dulu. Amu kong anghim berin kurumun dah masak kat eh, gege fikir yang berin fasha fikir nama vidarni koy bela alun alun kini to. Adem mih faru tiupin vidarni wani, batol malu fikir yang berin ke barat borau hit kole. Tajibah kole buma hamaranggalun kat eh. Firihem beri ngebay masak kereta demi tu, pun dekorai tu. Alu mending video ngebay. Ademibay kereta telefon, huluade, faham bay, engkau mibay.